Nyob rau hauv ib lub nyuag zos ces txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug sib sib hlub. Txawm hais tias nkawd yuav nyob koom zos xwb los nkawd yeej sib sib nco sib tseg tsis tau, ces nkawd yeej niaj hnub sib sau ntawv thiab sib hu xov tooj sib tham tas li. Muaj ib hnub thaum sawv ntxov ces tus hluas nraug thiaj li hu mus nrog tus hluas nkauj tham. Nkawd tham tham ib nyuag pliag ces tus hluas nraug txawm tau twv tus hluas nkauj hais tias yog hnub no ib hnub mus rau ib chim ib hmos, es yog tus hluas nkauj tsis txhob sau ntawv thiab tsis txhob hu mus nrog tus hluas nraug tham li, es tus hluas nkauj nyob puas tau. Ces tus hluas nkauj thiaj li nug tus hluas nraug hais tias yog tus hluas nkauj ua tau, es tus hluas nraug yuav muab dab tsi rau tus hluas nkauj. Ces tus hluas nraug thiaj li teb rau tus hluas nkauj hais tias yog tus hluas nkauj muaj peev xwm ua tau, ces tus hluas nkauj xav tau dab tsi los tus hluas nraug yuav mus nrhiav thiab muab kom tau rau tus hluas nkauj. Ho yog tus hluas nkauj ho xav kom tus hluas nraug ua dab tsi los tus hluas nraug yuav ua txhua yam li tus hluas nkauj hais. Thaum nkawd tham tag li no, ces hnub ntawd ib hnub thiab hmo ntawd ib hmo, tus hluas nkauj txawm yuav nco tus hluas nraug npaum li cas los tus hluas nkauj yeej uv kom tau, tsis sau ib tsab ntawv thiab tsis hu mus nrog tus hluas nraug tham li. Kaj ntug hnub tom qab ces tus hluas nkauj mam li pib sau ntawv mus rau tus hluas nraug, tiam sis yeej tsis pom tus hluas nraug yuav teb rov qab li. Ho tus hluas nkauj ho hu mus rau tus hluas nraug los tus hluas nraug yeej tsis txais nws lub xov tooj li thiab. Ces tus hluas nkauj thiaj li txiav txim siab mus nrhiav tus hluas nraug tim tus hluas nraug lawv lub tsev. Lub sij hawm thaum tus hluas nkauj tab tom taug kev mus nrhiav tus hluas nraug ntawd, tus hluas nkauj xav twj ywm hauv nws lub siab hais tias zaum no nws ua tau li tus hluas nraug cov lus hais lawm tiag. Ces tus hluas nkauj npaj siab hais tias yog nws mus ntsib tus hluas nraug, ces nws yuav hais rau tus hluas nraug hais tias nws ua tau lawm, thiab yam uas nws xav kom tus hluas nraug ua rau nws yog xav kom tus hluas nraug hlub nws ib leeg mus kom tag ib txhis. Tiam sis thaum tus hluas nkauj mus ze zog tus hluas nraug lawv lub tsev xwb, ces txawm pom tib neeg coob coob ho ua noj ua haus nplawg ntia tim tus hluas nraug lawv lub tsev. Thaum tus hluas nkauj pom li no, ces ua rau tus hluas nkauj hnov nws lub siab mob khib rhe, xav hais tias ua cas nyuam qhuav tau ib hnub ib hmo los no xwb, es tus hluas nraug txawm siv khiav mus yuav poj niam, qhov uas lawv ua noj ua haus li no, ces ntshe twb yog lawv hu plig khi tes nyab tshiab lawm, ua rau tus hluas nkauj chim thiab mob siab heev, ces nws twb yuav luag khiav rov qab lawm. Tiam sis nws kuj xav hais tias cia nws mus kom txog kiag tim tus hluas nraug lawv lub tsev, es mus kom pom kiag qhov tseeb seb yog li cas. Thaum tus hluas nkauj mus txog kiag ntawm tus hluas nraug lawv lub tsev, ces ua ciav hnov suab qeej suab nruas nrov zom zaws hauv tsev tuaj, ho pom txhua leej txhua tus mas quaj thiab nyob ntshaus ntsho xwb, ua rau tus hluas nkauj lub siab poob thav. Ces tus hluas nkauj thiaj li maj nroos nkag mus rau sab hauv tsev, xam mus rau qhov twg los tsis pom tus hluas nraug li, mam li ntsia mus rau pem hauv plag, ua ciav pom tus hluas nraug pw qi muag nti. Thaum no ces ua rau tus hluas nkauj mam li hnov nws lub siab mob tej niag zaj, tsa hlo suab quaj hu los yeej tsis hnov tus hluas nraug yuav teb qhov twg los. Tus hluas nkauj quaj quaj ces tus hluas nraug niam thiab txiv mam li qhia rau tus hluas nkauj hais tias twb yog tus hluas nraug mob cancer, es nag hmo ces twb yog hnub kawg rau tus hluas nraug txoj sia ua neeg nyob lawm xwb. Ces tus hluas nraug niam thiab txiv mam li muab tau ib tsab ntawv rau tus hluas nkauj thiab qhia rau tus hluas nkauj hais tias tsab ntawv no yog tus hluas nraug sau tseg cia rau tus hluas nkauj. Thaum tus hluas nkauj muab tsab ntawv thuav coj los nyeem, ces tus hluas nraug sau rau tus hluas nkauj hais tias, koj ua tau lawm tiag tus neeg kuv hlub, txij hnub no lawm yav tom ntej es thov kom koj ua kom tau li no txhua txhua hnub nawb mog. Kuv thov txim uas kuv tsis muaj peev xwm yuav ua tau li wb tej lus cog tseg. Txij hnub no mus tsis muaj kuv lawm, es thov kom koj saib xyuas koj tus kheej kom zoo pub rau kuv. Kuv hlub koj. yog muaj hnub kuv tuag lawm, thov koj nco tias kuv hlub koj ib leeg xwb mog. Kuv thiaj nyob tsis dhau ntawm txoj kev mob zaum no, vim kuv tus mob tsis tso kuv tseg. Thaum tus hluas nkauj yuav los mus tsev, ces tus hluas nkauj thiaj li tau mus quaj thiab nyiav hais rau tus hluas nraug hais tias, tus neeg siab phem siab dub, ua cas zaum no koj mus tsis los lawm tiag tiag? Koj twb paub hais tias koj yuav tsis nrog kuv nyob, es cas koj tseem tsim tau txoj kev hlub kev nco loj ua luaj no tseg cia rau kuv ib leeg ua tus nres? Zaum no ces wb tej me kev es ntshe tsuas muaj kuv ib leeg ua tus taug, wb tej me chaw es ntshe tsuas tshuav kuv ib leeg ua tus zaum, es xyov kuv yuav ua li cas muab koj nco mus kom txog hnub tsis muaj kuv.